Giadíomh Harja Gaeilge Gamer an seo agus tá mé arás inis le Princess Peach Showtime. Beidir chun an cluiche a chríochnú faoi dhearú. Tá mé ag dul go dtí an Isla Basement. Níl an focail sin in úsáid agin sa Gaeilge go minic mar níl íoslaí agin go minic in dhearan mar atá sé America. Beidir mar níl tornadoes nó a leithead de rud mar sin agin in dhearan agus níl basement a dhí oiríonn mar gheall ar sin. Ach, cibé ar bí. An ceann sin. Mar sin ag an pontse ar agmé an lá dearanna ar an 5 urlár. Dúirt Stella go gcaithfimid aithin seomra san Isla a chríochnú agus in dhé sin bé muid ábalta tríd leis an bás dearanna. Mar sin an rud atá romham inniu. Right then. Tá mé ag seiceáil ach níl. Right then. Cé seo. Flashing Thief Sparkler. Sin an fear bug ar caithfidh mé a thall slán. Tá ceithre doras seo agus níl cinse go dtí atá go teanna seo. Ooh. Haha. Oh, níl. Rinne mé an rud mí ceart. Oh, rud an seo. Sin. Teacher, mé ábalta. Aha, mar sin bé mé ábalta an rud seo an airgid a lig. Sin mé cabhfuil mé go inis. Beidir an seo a rís agus ríthará sinna. Whoa. Get the bug níos casta an seo ní gur sinna. Whee. Níl. Níl mé gur píos a solas a bhí an ach níl. An solas a siomra a bhí an. Bhí mé bag ná. Mar sin caithfidh mé actrí a dhéanú in aithin siomra. Phew. Rud bhí mé ach ag seiceáil an méad aon rud an seo ach tá ar eilinn mar sin. Ceann eile
Seansar bí go bhfuil siad an seo, níl. Tá siad an seo. Tuige manis. Sin é. An ceann seo deanta go manis. An bhfuil sé cópása mar sin? Níl. Iad sé sin ráfása ar fad. Sin mar an. Níl, bhí méid swúin go méid rud eile an seo ach raithí mé rá. Am I cinse ach raithí mé seo. Aha, Ravine. Inta. I'm not touching any more buttons. She shouldn't call you mate ditch. Okay, seo é an trí ceann. Níos an ceann dearna. Whoa. Léon go mór in Argent. Ah. Níl. Cé mé fannacht. Ní arna mé an rud ceart an sin. Will we have a wall jump na rud mar sin? Jo me finse. Péidir? Níl? An seo. Tuige manis. Sinné. That will make dull mar sin. An seo. An mó rud an seo, níl. Sin é an ceann dearna. Yay, tá tú slán samhailte is a thar. Atá ag tarlú an seo. Or wreath I make Janu.
Inné ag obair le chéile. Oh, Neil. Oh, gee, hard much. Ah, want to try? Okay. Vanish. We'll take Jack that. Yay. Inné jab janta tanna Johnny. Oh, how may more an acus a level sin. Your arc may have camera be. Oh, okay, me. B a Yanni. Con Liam. Idir Nairobi Shaw. Liam in the power. Wee. It's damage I get cherished. Job, Janta, Tamay, Johnny. Yes. Piece of cake. Thank you. My humbercha give. Teamwork makes the dream work, Marajer Mawakis Oiga. Ishishan and Kid level in a row. May I go over le Kayla, le Parcel and Marshin. Ishishan Jas Hosta. Ish. Dark space. Go. Be she show Mighty Peach, Damig Johnny. Yes, come iron scale go all mudge. Do an ella reached Marvi mudge some cooey gurler. Can we have it? Neil. Neil may have it. Lao laser. Pergochi. Dini gala. Some Marvi shits a cool. Tahi may fanac. Gochi. Goal shield and Shaw Young. Oh. Ah. Oh. Oh, Neil. Neil. Tá fui brew. Ah, tá Marv. He sé sin Jack or go lower. Ah, I'm rather reached. Caberby. Níl leid de run button on tá mé Johnny cé mé a go bheith I glúise go tapa.
Come, the mighty peach martian cahi me iad a wulu on tír clay no on tír yesh. Shin man koga vi me janu rio vi me giri upbi a yanu orhu ac neil a lehij de onsi martian eki. Shin me Alta é a haihu mar seo. Haha, tá, callanta. Ní sí láidir galore. Ai galore patron tú jab mai. Sure Island, Neil. And far I will come air mar parsa splatoon or east. Tar ash lad. Solista. A sé Jackar le fecail uanta ach ní sé an. Oh, tá bhí mór ach sinné. Agus real bug Yes, catch all my dog. You're on my check and shot at Neil. Well done. Rylan Martian. Oh, Neil. Bhí mé ag smuoine go mbeidh abalta an rud a scrisiú ach Neil. Sin é. Ó, nó bhí seo. Aha, mar sin. Callanta. Neil. Emiliad. Oh, tá ceann amháin an. Oh, they may be current. Yay. Oh, could you remind me here? Beidir hail sé chríomháin. Beidir gur sin é. Aha, tá siar seo agad in é se thara. Rylan.
sé glúiseachtá. Oh, galanta. Oh, Neil, cé mé bh gurma. Much excursion na háte. Oh, más beat am I Johnny? An farbog seo mar cannonball agam. Haile réalt an uair sin fásta go bhéirbí. Sin bí gus máisbí am I Johnny? Máisbí an seo sin. Agus gur mé an réalt tearna. An méid sé a háide Thank you very much. trí réalt. Mar sin Silky Peach an céad ceann eile de réir an pictar. Tá méid siúil go mór leis an ceann seo. Is bralum na level faoin airige. Showtime. Mystical. Ó, Tá star mar siúil ná rud mar sin. Wow. Mar sin. Tóirí mé go háirde na héisc an seo. Scouch. Beidir go gaithí mé éisc eile a rihré. Sin é seithnar agam an níis. Sin é a háirde. Scóil! Níl go dtí seo tíor saoil. Tarrás leis na héisc eile. Sin é chuig íosc déag inis nó sé sin go leor nó an bhfuil fiche de dhéthairn. Fuinní mé trío as. Sin é haha an ceoltóirí héin. Rowan cheann ar chead mé go dtí seo. Tá muid go tír a hectus an level. Ní go mé cinse. Go béirbí. Áidíag dul ar ai. Wow. Oh. Gur an seo. Oh, Neil. Sin é. Agus ar gara an tortóg ar íst.
Canul in a whirlpools. Ah, yeah, Turtogon. Skjim. Ah, Maikata. Inta Kjol Kuramela. Kjimmer animation. Be reached, John. Oh. Focus left stick her. Oh, hi man. She showed Jack her old Martian. Don there, B. Focus left stick her. Focus. Oh, Gutapa, Marshall. Focus Gutapa, Shene. Maybe she shin Jack or Gulor. Oh, focus reached. Shene. Oh, new. Janta. Ooh. Yeah, okay, can Janta. She is a jacker fad gahin can yanu. I thought she had a glue shot. Go gas there fad. Agus ag an an céanna go mai. Né an ceanna dearna. Oh, galanta. Yay. Job, Jampa, Selfie Peach. Nice share. Thank you very much. Bhí sé ionta an ceann sin. A sé Jackar a réniu idir Selke agus Cailín Báach. Tá méid Janu go bhfuil an Selke an ceannas farlam. Tá an stíl álainne go chinnta sna level faoin áige go mai. Go mai leis an crack na bhfuil tú ag canúil ina héisc boga. Mai hu ahan rod ar 1 agus bhé ceanna tá fága an trí seo, Beidir? I can't share na cinnas farlam. Seo Cowgirl Peach an ish. Uh-oh. Martian Scannon Western. Yeehaw, our island Peach. Farbog Shin, a Hull Swan. Oh, tell me out the golden shot in place. Oh. She checker of a layman on. Fuck. Oh, you may gear lasso a yanu or her kneel to able to shin yanu, kahi to layam. You can punch a shin.
Ah! Tá mé druidte isteach an seo. Faoi effar. Sin é a thara. Sir seo agad inis. And, Tá gapal imithe. Ó, gabhfuil sé. Tá sé te ionta tá car aige. Maithú a thara. Whee! Let's enter eye. Oh, genau. Tá go leor rudaí ar an scalainn ag an am céanna, tá si Jackar an náam é Jackar. Ach, there we go. Sin é wee. Ní bhí mé géir. Bag seo rudaí. Ach, tí mar gceann sin déidir. Níl. Well. Her may sanach cart go bhí. Yeah, ribbing. Then ach inis go dtí mar gan madra sin é tar carráis. Stella tá go leor rudaí ar siúil ar an scalainn ag an am céanna. Oh, nice. Dan make siúil ar éis. Oh, cén banna. Agus léon ar an thar ar éis. An óma John. Uh-oh, tá an train ag teacht. An eabhata. Oh, Caine. Níl. Níl. Tá mé ag caithú. Níl. Caithí mé a bhí níos cúr mí. Ieffar orm an céile sin é. Agus a thró seo. Yay, bhí sé sin níos fearr. Galanta. Cín fearr nach bhfuair mé an reachtéarna. Idir go raibh mé rámháil. Well shot. Agus a thar. Thank you. Agus inis Blackdra. Showtime. Is é Seán
Cion is lú hiú na colí darlumm go dtí seo ach beidir go mé an level dearna leis an seo níos fearr, dtí muid. Níl an ach nar bhfuil mé soltastú ach bhí sé máil agus bhí tú ag seiceáil an rud sa level chun fáil amach go dtí an rud ceart. Haha. Oh, yeah. Well, an fearr seo mar níl sé sin go mbeidh go raibh sé ar fear an gréib. Mar sin is beag ag tosa fásta. Níl mé cinse faoin fearr seo fásta. Haha, tosa fásta. Mar sin. Déanta an seo airgid. Ó, cé mé solas a chur. Déanta. Mar sin. Cé mé My galore. Cajíad na central exhibits mar sin. On it. Na beidir tío eile den doris. Haha, cean eile. Is cinse go bhfuil ceannach é an seo, mar tá srún dear a géir. Haha. Tá go leor ann sa level seo. Níl mé ag deanna gur cion é an fearr seo mar bhí sé glanú suas ach raithí mé ar rá go dtí an seomra rio chun fáil amach go déir an tío eile den dáris. Beidir gcéithí mé an rud seo héin. Beidir go sé bunaithe ar na punky bug seo héin.
Sin é tá sé ag bra ar na circle bog atá orthú mar sin. Tá mé ar lorg ceann le dheach ceann seo é. Ah. Aha. Darna ceann genta. Tá duine ag an drisiste. Á, níl. Ní raibh sé sin an rud ceart le déana. Níl agam. Go dtí mar rathí mé mar sin. A bhfuil iver a trí. Tá iver cethir an seo. Ar a hain. Níl. Sin an pointse tásaí. Níl sé sa seo mar seo. De raibh dealribh agus níl sé sa hála seo. Ó mé alda na rudí seo a tiontaí hart. Am cinse. Cén feadh go bhfuil solas sa shrón atá ag an fear seo. Ó, sin é, tá mé abalta iad a tiontaí hart. Ah. Mar sin, cé mé sin a dheanú le ahan ceann chun fáil amach. Ó, Beidir, cé mé ahan ceann a chur sa drá céanna mar seo. Ah. Se mar tá solas ar a shrún sa dheach ceann sa cúra. Sin é. Sin é an tríú ceann callanta. Ah. Aha. Agus an cethir ceann ar ais an seo. Aha. Sin é. Callanta. Huh? Ah. Ah. Oh. Ah. Sílan an fanní mé go bhfuil. On it. Sílam go mé an ceann ceart an ceann gan dahanana eile ar a shrón. Aha. Sin é bhí an ceart agam.
Nish Kahimuj Elu. Show Beja. Neil. And Junior Detective of the account, Shield may go Rod Egan or Tiawella Dimbala. Gary Canchlatza. Marcia Neil Rutherby. Michael Lord Neil Rutherby and Theo Shaw then Shomer. Marcia and Shaw. Hyperlore. General Delata Marcia. How will she? Okay. Okay, much. Dollar-ash. Rod Egan, Drake Dooler, Shule and Shaw. On it. Marcian Beecher, okay, he may fight him a Jane Rod As Alt, Neil and Bosca and Shaw. Shane Rod alone. Me card female Gary Archer came Poncha in a row and Bosca Rio. Major and Nish Arkime. On it. Marshin on Roadshow and Ish Beja. Shanae, Gojira. Rylan.
Tá muidig teach de hara. Ah. Haha, Madam Grape. Is parsa brig at that. On it. Oh. Is bagad as I magwell. Ta murder she Madam Grape. Honey. And Shliama roin anish. Shane. Well, vi sé sin níos far. Vi sé sin an Thank level you so blackthra much. is far lom sa clíthe. Mar bhí cíal leis na rudaí a bhí ag deanú. Gan a bheith ag gar hanach. Nes Kung Fu Picture Stella. An bhfuil sé seo an ceann dearna? Níl mé cinnte hac. Tíhí muid gan bhil. Wow. Cuma ionta ar an level seo. Kick. Wooden bug. Okay, here tag checked an ish. Níl siad rá láidir. Si Jackar na bhín jacan a cin. Sin é. Oh, an seo. Níl beidir sa tro eile. Sin é. Níl. Sin é. Bhí mé ráháil ar éist. Joi mé an ceann seo. Cé ná go méid déanamh go mé. So A gan jump agus B san air gan dá láha a chur sin é agus in is A gan léam agus B agus éirí níl éiríist
Jacker dó. Inis. Bí san air agus é go gasta. Sin é fiú huiar. Is sé Jacker an cean seo le Jana. Like this. Lego an seo. Yeah. Is sé Jacker jump kick a dhéana? Níl éis. A rí Stella. Tá mé am mar chrí dearna. Níl, bhí sé sin an chrí dearna. Tásúil agam nach bhfuil mé ar seún tús níl tá mé seo. Cheers, tá mé go thuúfasach leis an páir seo, níl is ag an céim fá. Bí san air sin é. Bí san air. Tá mé gló. Sin é, faoi ar. Lad seo tar éis. Agus é Rylin. Tása a rí Stella. Níl. Cahí mé a bheith ar an tío eile? Níl. Cahí mé an level a críichnú Mars cart. Could you? Beidir Liam agus? Beidir sinna?
sin é léam agus bí san air. Haha. Haha. Cian óháin deanta. Léam ar éist. An darna cian deanta agam. Níl. Gymryd bog na hon. Níl. Si seo Jackar ar fad. Ur bhhain eile. Níl. Phew, dá mé ar an gceann dearna. Is my emerald sin, nach bhfuil an beirt eile le dean ar éist. Fear Jackar ar fad an fáil sin. Ní higann cén fad nach bhfuil sé ag obair an tríú agus an darna. Beidir go bhfuil léam le dean ar go? Yeah. An céad agus an darna ceannach amach. Ní ag deanna go maiid leis an tríú ceann. Bhí mé bag ná an. Ceann óháin fága. Yay, deanta. Ínta ar fad. Mashbí beidir? Sin é Mashbí, haha. Tá sé críochnaí agam inis bhí sé Jackar ar fad an ceann seo. Ba chóirdú a bheith ag deanú bí go díre ag an antar. Níl, tá sé an fás. Haha. Kip kung fu chun Jerry a thur leis. Teab deanta leis an ceann seo. Thank you. Sin. An bhfuil muid ag dul ar aghaidh go dtí grip inis nó an bhfuil level eile. Níl mé cinse. Sin a hanril an seo. Ar an tío an seo tá trí ceann fág agam. Dhéanaí mé Showtime.
Patissier peach. Do Spyro. Tá sparkle faoi dríocht ag mar an grip a rístelle. Yay, Hermie and Ribbing. Ready to shot wheel. Okay, hey, show I cancelling. Ah. Care level janta. Jumpy hard Sábal ag Johnny go thuchas an seo. Currently Jerry leis mar sin. Níl sé deanta go maithach. Go dtí a Harlíonn an seo. Caithfí mé iirecht eile a dhéanamh. Agus an céad cin éis. Mar trú. Is céine bheith ag arcú chum idir na rudaí an seo agus cinneál na hardín. Fanna go sé ag teacht amach mar sin. Sin cinneál. Cinneál. Agus sin é ceandearna. Bhí sé sin níos fearr. Tá mé go thuúfasa leis an minigame seo. Ach, tá ceann amháin eile fága. Okay. Cúpla súla agus hatabag an seo. Níl. Ro sé críochnaí ar Rome. Tá mé Johnny go bhfuil. Níl.
Tá sé Jackar an cean seo. Bhí mé ráhála chu tús leis an ceacha ach inis tá sagam inis an bhfuil talún. Nuair a bhí mé ar an 3 level. Rahí mé ar gan bhil. Inis. Higan céimhar go an uachtar ag teachta níos go má leis an ceann seo. Sin é. Right lad. Phew, síl an ggó sí gan tagan. Ínta. Agus inis súla agus hata ar an farbog seo go gasta. Phew, tean tagan. Ui, airí. Yay, we merge. Tá faragar mar tá sí blasta. Sherilyn. Uh-oh, okay, seo haríist. Cookies le Johnny agin haríist. Pick up. The flapping show. Take it. Cai siad a bheith ar an level sin in airde. Mé mashing bí a dhéanamh. Oh my. Stop you in chat sin.
freaking... Níl eile ó bhí mé bag ná sir. Sí sin mór acu. Bhain eile agus bíon job deanta siad. Tá sé seo bag na hán fásta fiú tá sé deanta. Sin é, haha. Bé mar te toit cookie dá. É sé sásta inis. Sin é. Agus level eile deanta again. Delicious. Thank you. Bhí sé Jackar go leor nuair a bhí mé chur an uachtar ar an caca mille seach. Ní raibh sé chomh-deacair faoi dhearú. Let's go. Figure skating nachhfuil. Tá. Divine. Heb me. Níl seans eile ó Beidir. Ó Beidir cé mé fan. Sin é. Bhí sé sin níos fosa ná mar hiíl mé. Níos rálinn. An fear seo tar éis se.
Mash B. Neil. Neil Shishan and Rock Cartlagena. Oh, Neil, give me a roll off. Okay, so Mash B erased. Okay, me doll. The circle, Marshall. Haha. Ciao, gente. Okay, so Nash. Gee, attack Darlene Shaw. Edge. Titcha Massa Kayla. Homeland. Need that for my attention. Oh, gee, a Harlan Chin. Ní go mar ga trí as Ní gom go dé atá darlíonn seo a go ríos déile. Beidir go cé mé bheith dul go gasta Beidir sinna? Lein go bhí agus gasta ar seo. Tá si Jack ar bheith dul go gasta tíir sao. sé Jack ar fad an páirt seo. Agus in sure I sin é fiú faoi ar. Oh, an bhfuil ag magu am é arás an seo. Sagam go dtí atá teanna ar bhí go béarbí. Trí an eile agus an ra mé ra go gasta. Níl. Ná chur meise arás ar Tá níos mó autosave points daoine choirs a level seo.
Níl. Ba háirú ach rúthe ra creidim. Tú dáte leis an páirt sin agus mar sin rahí mé ra cean an cean sin. Níl, rahí muidir ra. Come along. Sinné. Fiú, agus fuair mé an ceann. Beautiful. Thank you so much. Tá Jack ar fad ach bhain mé sult mór as an leil sin. Is cé sin an ninja nach bhfuil. Showtime. Is Ninja Peach ar Eileen. Seo é an sparkla. Seo Peter. Throw dig if we were in the show. Sian go gaithí mé dollar. Ní eaglam dollar as go bhfuir. Is come mar sin. Tá tú siran is a thara. Uh-oh. Oh, he'll make a shake check the rash. Oh, yeah. This piece of solution, sure. Oh. Aha.
Uh-oh. Ooh. Rotate and clear and show. And it's Didn't show her in the clear. Okay. Uh-oh. Oh, oh. Rúthu scammo bug chun coitú mé ínta. Here all well. Wall jumping atá I gceist. Níor cheers. Bé sé Jackar an part seo. Alright, lad Peach. Phew. No, cuts in the phone. Cover left field Irish. Aha, Galanta. Sin Shiam go roche sin an level Chiarna an Erler Shaw agus mar sin Chihimaj an will grip on mar an prio boss anish. Oh, sin ish. And Doris Jerana Rowan. Nish. Mol she an Erler Shaw? Ta she and Shaw. Ínta nílach trotha de dhítharainn agus tá ochtó sa cuaig agam. Rinn mé go mai ar hiú na Sparkle Gems.
Okay, image of a gober le céile. Beidir an seo. Oh, an bhfuil firm dearna ag inis. Oh, Peach Laguna bhána seo ar hí na bhfuil. Oh, mó mé abda eitilt le hí mar seo. Ah, síogat aon si. Very Peach den é Jenny. Radiant Peach, ínta. Lynn mar sin. Inis grip tá méid teacht. Ó hálinn ar fad. Tá méid Jenny go mé rud tarachta a bhainean leis a fáine ar an méir. Septar atá í có mai. Ó bata dríochta ná go dtí rud tá. Inis, dé an cuairt atá ag. Ó, ní ániu. Mar sin, céidí mé na chéan a squishiú. Agus iglam dul an airde agus an isle. Ok, take an inis. Is go an bhfuil méid Jenny dá chuir dífa fásta? Mar an scéad bhfuil. Sin é céad bu agam. Yep. Oh, cheers, Sal. Trían ag teacht agin. Tí a dhéanú mé an seo, man ní bhé Jenny. Á tá méid Jenny dal ar dífa inis. Ó, níl. Cé mé amach. Yo.
Tásúla an go méid déana an rud ceart an seo mar chum ar an scéal go méid déana an rud báthairtí tí seo. An é bag na mar ag an panse bag se. Beep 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 beep. Níl an art. Agus níl ag fiha fág agam. Níl sé sin go mai. Óháin eile. An é siúr óháin eile. Tásúil agam go méid sin níos fosa an seo. Ar an uair seo, tá mé géirí rá mar tá is agam anois. Mar hampla bhfuil tréin ag teacht. Ní raibh mé ag siúil le tréin ar an céad uair ach tá is agam anois. Más bí gan an dríocht a thabhairt leithí. Sin é an céad bua. Híon bag tá siad arás. Ar an siad í gibn what ná an chun bheith ag teills go tapa? Tá mé róháil ar fad. Bhí mé géirí a rá churann na haon boga I gcibhne dú na haon san level Jerna I Mario Odyssey leis an shrón fada. Then an darbua ar Eileen. Yo! An darna ceann. Agus níor le cúpla críthe cailte agam go dtí seo. Tá seans níos fearr agam anois. Brí eile. Sin an clés. Bí go gasta nuair a bhíonn an seans agin. Sin an clés. Fan ar an cion Jerna. Sin well, I'm na crí an seo ach sin an clés go bhéirbí. Fan ar an cion ínta seomó sin é. Spirits that make Jenny. Boom! Salon grip. Yo! And bua ag shiog peach. Cheru leis an tragóid a bhí tú ag iarra dheanú orin. Uh-oh. An bhfuil si ag teachtar ais an níos nó an bhfuil si ag teachtar ais sa sequel níl é agam.
Ah, Anish. Michael or Erwine Ella Hara. This isn't even my final form of their Chilin. Womajan Nish, and which Tivas Thee, and Aka Lishanariga. Whoa. Well, Shin on firm Jeranahataki. She get the bug. Nias Mo, not peach bocht. Shield bug beecha. And I on Rud Co More Marshaw. And Sherwine Ella Peach. Shield Peacherish, that make Johnny. I'm cook Ella Ugam an Shaw. Johnny. Her Island Grape. Okay, Tamagic Arc. Esti. Takinyo Laser Beam Agam. Okay. Okay, so Mask Attack. Punch. August Nura Hurantu Dover B. Neil Akvager Kira no Kuig second. August K2. Get the bug recharge Yanni. Shake it. Marshin Dover B. Gucci and Mask. August and Shin. Fan couple of seconds. August and Rishta. O'Neill. Ooh. Unsee Seki Chat. Oh, Canela. Jenny níos far leis an páirt seo ná leis an chéad páirt. Ínta. Dar na bua agam hana féin. Tá sé seo níos fása an chéad páirt. Ó. Sé gúí níos Jack-ranis. Ó. Tá lasers da chud sé neki. Tá mar a bheith meteor sear an seo. Cosint. Peach. Johnny Nagniak. Get the bug fun you bheith. Oh, má sé sin. Ínta. Slán Lat Grape. Buoinir Jaran atá súlagan. Oh, más bíon seo, níl si críochnaí agradí seo. Oh, galanta.
Yo. Jab janta again fui area. Nation will an fishin Jerry ag checked. Bula boss a harja. Didn't me jab me. Nish tammy. Ag cur a han rod mars carts an Arklan. Gallant amateur rasherish. We're so back, lads. Now here's Stella. Slán live a harja. Thank you. Well, Shin, eh? Princess Peach Showtime. There you go. Plagi me an credits siúl sa fishan seans go me rud igen sa bhreis in dhé na credits ach sin éad an clíthe mar 6 lervas an clíthe when me sob mór as dearin ggóil sé knock a punch as a jay go homlan mar tá sé inta cruthíthe fad agus tá ahan level difriúil den cion atá roa agus an cion in dhé agus when me salt as na level fada agus an méid rudí atá faoi rún antu mar cúpla míbontáistí bhí na loading times go thuúfasa arúnta ach Janan sé sin le cíal mar is sean console é an Switch faoin am seo agus tá na graphics an clíthe seo go hálinn fad agus mar sin Janan sé le cíal go mé sé go máil ag loadáil ach seacha sin agus bhí na level le Peach Blacktara get a bug máil arúnta ach seacha sin bhí sé furfa fad agus bhéad sé go hinnta don na páistí fásta mar den coidjas móní le button an ANOB a dheanú chun a hanrod a dheanú mar is cart agus mar sin bé páistí óga abalta a hanrod a dheanú. Mar sin bé mé I má host go dtí go bhfuil na credits críochnaí ar fá cúpla bómate agus dearí mé sláán in dhé sin. Da méad rud up sa bhreis an nó mar a bhfuil. Mai go leor.
Mar sin lech mé Greengraf. Calanta Níl Siapaníis agam mar sin. Níl clú agam cajéhí scrífa an litir. Tá gúna speisialta calanta. Ó, agus tá mé abalta an airclan é héin a gléasú suas. Hide and seek. Dúchlein boss. Ínta. Mar sin tá gólór rudí post-game an. Ach sílum gól sé sin heamh sin é. Mar sin. Bhí mé sásta go leor leis an clíthe sin, b'éidir go dtiocfaí mé arás lá eile chun na rudaí eile sa clíthe a dheanú ach tógadh mé sás as an clíthe seo ar fád tamalaín mar tá Diablo 4 ag teachtar Game Pass ag deireadh na seachtaine seo agus tá mé ag siúl go mór leis an clíthe seo a himirt. Ach mar sin go raibh maithfidh bheas a bheith ag arc ar mo físin an seo a chairde. Amor, slán.